Añára yá saiyúm de ibá óilde video part 2, grade 3 science or new curriculum or ekkenar video hodún part 2. Foila añára 1 uggúa gorí félli. Tóile ibá 2 iriya. 2 mazé saiyúm de yiántu saiyúm. Long and thick asé de yiántu saiyúm. Saiyóre kaákue zen no asé ibáre saiyúm. Foila añára saiyí de kaáñzi foijjonto, yá saiyúm de kaákue ri. Foila to kaáñzi sai félli. Tóile ibáre hoódde yíñot ekkán hotá hoiyé yá, yián añára fori sai. Baade buzí fari né sai. ဥတုနဲ့ သက်ဆိုင်ကြောင်း အောက်ပါ မေးခွန်းများကို စဉ်းစားပြီး ဖြေဆိုပါ။ မိုးစလီ taalluk gorí de, သက်ဆိုင်ကြောင်း hoilé taalluk gorí de, héndilla. အောက်ပါ lamattún asé de, မေးခွန်းများကို suala sali ókkolore, စဉ်းစားပြီး báfi sintíyore, ဖြေဆိုပါ ki goró juab do, en hoiyé. Tóile añáráttu hotá yiánoré ki gorá no forer, ehón mani sola no forer. Saáite óile añára age eri ki ki hoó sai. Eçé sai dahá zar de, itaré dahá zar, yíñot ekkán bisoil diye, kintu ite ki belor gorom forer. Tóile e hísafe yián buzá zar de နွေဥတု. E ki goromor mousom. Einlla buzá zar. Zod, einlla zodder, ibá muk eggúa gát sáti ekkán loiyé. Tóile buzá zar de ibá ki bairá. Mani zoror mousom, မိုးဥတု. Zoror mousom. Te yór mazé, golar mazé ki ekkán beráiye, matár mazé uggúa tuki diyé, gorom bazu uggúa gat diyé, kintu át tátoré wá wá mikká má gorí félaiye, tóile cék gorí de ílla buzá zar, ar eçé kúa forer de ílla dahá zar dola dola guri guri. Tóile yiánolla yián buzá zar de, ki cítor mousom de yián buzá zar. Tóile ibá ki óibo? ဆောင်းဥတု. ဆောင်းဥတု. Cítor mousom. Lamattú añáráre ki sual goijjé de sai. Lamattú hoódde nember 3 or mazé, မြန်မာနိုင်ငံတွင် Bormár decór mazé, ဥတု mousom, အမျိုးအစား မည်မျှရှိသနည်း ho kisimor asé, ho dhoilla asé, en hoiyé de. အမည်များကို ဖော်ပြပါ။ Yar mousom ho dhoilla asé en hoiyé foila fotómik Bormár decót. Yá baade hoódde အမည်များကို ဖော်ပြပါ။ ဖော်ပြပါ။ E hoódde mousom zeto dhoilla asé, eto dhoilla mousom inor tuáñra kigúnoré daháo lekí lekí, nam asé de nam inoré daháo. En hoiyé. Tóile añáráttu ho dhoilla asé ek lombórot yián saiyúm. Soónor fore dui lombóror mazé ki goríyum en hoódde óite gile mousom inor nam asé de namgúnoré ki gorí diyum. Lekí lekíyoré diyum. Tóile añára sai, မြန်မာနိုင်ငံတွင် Borma, eçé to howá faiyé añára, tinnúa noni faiyí de. Tóile mousom asé de yó howá, tinnúa Bormár decór mazé. Tóile e hotálla buli añára ki diyum? မြန်မာနိုင်ငံတွင် ဥတု အမျိုးအစား သုံးမျိုးရှိသည်။ Bormár decór mazé mousom tin kisimor asé. Tóile yá abar hoiyé de yián ena óiye goiya. Tóile yór mazé hoiyé de inor namoré lekí lekí dahó. Tóile añára namoré lekí diyum. Foila córor mazé နွေဥတု. Dusára nomboror mazé ki diyum? ဆောင်းဥတု. Tesára nomboror mazé ki diyum? မိုးဥတု. Ziyán diba do. နွေဥတု, မိုးဥတု, ဆောင်းဥတု. တို့ ဖြေကြသည်။ Eilla dile yó faribá, yátoba တို့ ဖြေပါသည် en hoilé óibo cúdu. တို့ ဖြေပါသည် en hoiyum. Tóile namoré နွေဥတု, မိုးဥတု, မိုးဥတုနဲ့ ဆောင်းဥတုတို့ ဖြေပါသည်။ Fúra giyé goi, ebbar bari. Ebbar naiyór mazé hoódde ဥတု တစ်ခုစီ၏ E hoódde uggúa kiyór mazé, mousomor mazé, uggúa uggúa mousomor mazé, Eilla fottí uggúa mousumot eriya uggúa uggúa. Thuca miyagu forók asé dé yiánoré fiyeba, ki goró juab do. Hom mousum loi hom mousumor mazé ki ki forók asé? Uggúa mousum loi ar uggúa mousum loi ki ki forók asé? Yiánoré juab do en hí. Tóile ehótolla gorom foredde mousum ibár mazé gorom ekká bec gorí foriyóre ki óon hoilé eilla zin dhebar tebar ókkol asé, iín uddúa ki ói zagói, fúai zagói. Nóbuzó ya, toi baade ar asé dé. Zóror mousum zenno asé, íbar mazé zór tor diyóre biza fura mikká ma ói zagói. Ar cítor mousum zenno asé, íbar mazé kúa túa foriyóre eilla cít goré dé, cít gorí. Tóile iín óilde ki, eilla uggúa uggúa mousumor ekkán ekkán kiya forók. Ibále ibále ekku dhoilla noó, abar ibále ibále ki noó, ekku dhoilla noó. E yiánoré hoódde thuca miyagu forók asé dé, yiánoré ki goró dahó. Hás hás forók ziín asé, iínoré ki goró dahó, en hoiyé diya. Hás hás ki forók, eilla hás hormo iín. Tóile ebela añára ibá juab diya no foré, ibá din añára ki diyum en hoilé, fotome nuwe udu loiyum. Tóile nuwe udu dui goromor mousumor mazé nepu cin pin yui e hodo gorom bicí gorí bicí tesor sáte foriyóre fua aizí, fúana mikká ma ói zagói. Tóile yián mottá zóror mousumot aiyé. Mu udu dui e hodo zóror mousumor mazé mu yua yui e hodo zór diyóre su su aizí, biza fura mikká ma ói zagói. Yá baade cítor gó baki asé. Só udu dui cítor mousumor mazé sina, sini ca yui e hodo kúa foriyóre ce eri ki goré, cít goré. Yián óilde forók, fura giyói. Abar tomor mazé hoódde, udu tokku si duang fottí uggúa uggúa mousumor mazé amiyasung ebe becbak tuemi nainzo. Lot faza de héilla, dahaza de héilla. Mule wata ace ane miyagu. Mousumor hál haliyotor hálot ókkolóre fotó ba nelai nelai do, en hí. Dahái dahái nelai nelai, nelai nelai re ki goró dahó, en hí diya. Tóile fotó ba hoilé nelai nelai dahó, en hí. Tóile añárattú yián gorá forer. Yián goríbolla añára sai tóile hon bábe gorí fariyum. Tom no? Tóile tomor mazé añára ibá juab diyum de, udu tokku si duang. E hodo fottí uggúa zar, ze mousumor mazé fottí uggúa mousumot amiyasung tuemi ninzo nainzo becbak de lot faza de dahaza de héndilla. Mule wata ace ane miyama. E mousumor hál haliyotor hálot ókkol óilde e iín. Nepu cing, gorom fora, mu yua cing, zór diya. Ninca cing, do pizi, ar hode kúa fora, e iína. Tóile goromor mousumot becbak dahaza de gorom fora. Cítor mousumot becbak dahaza de kúa fora. Zóror mousumot becbak dahaza de ki zór diya. E yiánore fura giyé goi. Eddur. Eba bari juab óilde. Ya ibá yó giyé goi. Yá baade le zenno asé ibáre saiyum. Udu piyan le zo akka. Mousum bodoli zagói de e hén thaim mazé ludo duing insán ókkolottún mizo piyon le ya zeni hoilla hoilla bodoli zagói fore en hí. Tóile hoor fina illa solasol illa bodoli zagói fore. Ottu uggúa hoiyé de illa eri ódode. Tobe ibá añára hoilla diyum en hoilé, udu piyon le zo akka mousum bodoli zagói de e hén cómor mazé nuwe udu duang goromor mousumor mazé nuwe udu duing fazo nuwe udu duing goromor mousumor mazé fazo fatol fatol အဝတ်များ hoor fucák ókkolóre ဝတ်ဆင်ရစေ ki gorá foré, finá foré. Tóile yián ekkán bodola. Abar diyum de မိုးဦးတုတွင် cítor mousum, zór mousum mazé မိုးရေမစို မိုးရေမစိုစေရန် e hoóde zóror faní zennú asé, ibá loiyóre no bízibolla bóliyóre, မိုးကာနဲ့ e hoóde muka loiyóre, añára uggúa muka no hoó, e muka loiyóre. ထီတို့ အသုံးပြုရစေ ar hoóde ílla sáti ókkolóre de muka ókkolóre ki gorá foré, estemal gorá foré, kiyólla no bízibolla bóli zóror faní loiyóre, ílla yián ekkán bodola. Abar yá bade diyum de, ဆောင်းဦးတုတွင် cítor mousum mazé အနွေး e hoóde gorom gorom ထီများ hoor fucák ókkolóre ဝတ်ဆင်ရစေ ki gorá foré, finá foré. Mani gorom hoor ókkolóre finá foré cítor mousumot. Kiyólla yián hoilé cíttun no goré faníre. Abar ngá mazé añáráre ki hoó sai. မိသားစုနဲ့အတူ gór guccí tiyar fúañre ခရီးသွားရန် musafiri neelibólla bóli အစီအစဉ်ရှိလျှင် ekkán zodi hé ki táke de óite gile, အစီအစဉ် táke de óite gile, mani neelibólla ekkán ílla sizin, mani toiyari táke de óite gile, en hoóide re añára. အစီအစဉ် táke de óite gile, toiyari táke de óite gile, en hoóide. မည်သည့်ဥတုတွင် hon mousum mazé ခရီးသွားမည်နည်း နေလွန်စွာ အဘယ်ကြောင့်နည်း ar nelon sa de nelon sa, hon mousum nelon sa en hoiyé, amotta mousum íba neeliba de yián kiyólla bóliyóre e mousum mazé nelon sa de. Yiánoré yó ki gorá foribó? Hoó foribó. Tóile yá ibá añára saiyúm de, añí enne cítor mousum din, cítor mousum ekká bicí bála ó. Tóile ဆောင်းဦးတုတွင် ခရီးသွားပါမည် cítor mousum mazé ခရီးသွားပါမည် musafiri neela foribó. အဘယ်ကြောင့်ဆိုသော် kiyólla bóli hoó de óite gile ရာသီဥတုသာယာပြီး mousum ekkán cúndor mikká ma ó. Mousum cúndor óiyore မိုးမရွာသော zótton no dide hílla. မိုးမရွာသောကြောင့် ဖြစ်စေ zótton no dide híyanolla bóliyore neela foribó. Tóile cítor mousum mazé musafiri neela foribó. Kiyólla yián hoó de óite gile, mousumor hál haliyot mousum gán ekkán cúndor mikká ma ó, ar zóre tóre biza fura mikká ma yó no, zótton no de. E hotalla bóliyore ki gorá foribó? Neela foribó. Tóile añára ebábe inor juab diyum. Yá bade yálla amattú ki hoó sai? Baba re. Longenni ebala. Dui lombóror mazé aiccé de hásar ma. Tóile eçé hoó de, thermometer ကိုသုံးပြီး thermometer re estemal goríyore လေထုအပူချိန်ကို boyaror ze uggúa ki asé, gorom asé íbare. Mani boyaror gorom hoilé boyaror bútore uggúa ki táke? Gorom táke. Íbare hoódde. E gorom híbare hoódde. တိုင်းထွာ၍ mafiyóre. လေတိုက်ရာအရပ်ကိုလည်း boyar baade zagare yó caba, ki goró, tuwó, en hoiyé. Tóile añárar uggúa thermometer diyé, thermometer ibáre ek lombórot estemal gorá foribó. Tóile estemal gorónor fore dusára lombóror mazé añára e thermometer ibár mazé hodún eçé lombór ókkol ókkol asé yá. Lombór ibá sai saiyóre añárattún ki boyar hoddúr no hoddúr asé de, mani boyaror bútore gorom hoddúr no hoddúr asé de, yíanoré añárattú ki gorá foribó? Mafa foribó. Yá baade ki gorá foribó en hoilé, boiyar hoóikkattú hoóikka hoóikka bái bái zadde ílla zaga iínoré yó tuwa foribó. E hotá yián hoiyé. Yá baade hoódde, ထိုအချိန်တွင် ခြေဆော် e thaimor mazé asé de, မိုးလေဝသ အခြေအနေကိုလည်း mousomor hál haliyotor hálotoré yó, နမူနာပြထားသော uggwá mesal hísafe dahái raikké de héilla, ဇရပ်တွင် zayagor mazé, 500 ဒါ Zayagor mazé hoóde, 500 ဒါ fañs dinor ánigor mazé, ပြည့်စွာပါ ki goró, fura goró. Mani fañs nombor asé ílla, íbar mazé ki goró, fura goró. Tóile eçé añáráre uggwá zaya diyé, no diya, fañs din ánigor mazé ki goittó hoiyé, fura goittó hoiyé de. Tóile zaya ibáre añáráre ki goittó hoódde, fura goittó hoódde zaya ibáre. Kiyólla en hoilé iín uggwá atthúa accón ki óibolla, baribólla buliyóre hoiyé dé. Yá baade añára sai, ဇရပ်မှ အဖြေကို e zayarttú ze hodún apre óibo íinoré, ချိန်ပြီး saiyóre, လေထုအပူချိန်နဲ့ e goromor, e boiyaror bútore gorom asé dé, gorom hoddúr no hoddúr foijjé dé yián loiyóre, မိုးလေဝသ အခြေအနေကို mousomor hál haliyotoré ဆွေးနွေးပါ ki goró, mocora goró. No, mocora goró mani yór mazé hoilla no hoilla foijjé, gorom hodún óiye, hodún no óiye, yiánoré ki goittó hoódde, mocora goríyoré saitó hoódde. Zayar mazé juab ókkol diba de íinoré sai saiyóre. Mani juab gós yián mocora goróne ki óibo, juab gós sóiyi óibo né gollot óibo, yián ki ói aibó, neeli aibó. Tóile yá abar añára saiyúm de, yián tó fori félaiyi Allah dile. Yá yiánoré saiyúm. Thamomita óilde ibá yá no yá. Thamomita ibá saiyúm. Ibár mazé e sáidot ziín asé iín, e sáidottú hodún asé iín, abar e sáidottú hodún asé. Tóile yór mazé sai. အပူချိန်ကို e hoóde goromoré, အပူချိန်တိုင်း ကိရိယာ e hoóde gorom mafede héndilla ki loiyóre, samana loiyóre. Éilla samana íba kiyán hoódde óite gile thamomita ဖြင့် e hoóde thamomita loiyóre. Goromoré gorom mafede héndilla samana thamomita zennó asé, e thamomita íba loiyóre တိုင်းတာနိုင်ခြေ ki gorí fare, mafi fare. Eni. Tóile mafi fare de thík asé, eçé ammottá ki asé? Mafar mazé duwá ki asé? Unit asé. Uggwá óibo de degree Celsius. Uggwá ki óibo? Degree Celsius óibo. Ar uggwá óibo de degree Fahrenheit. Uggwá degree Fahrenheit. Ibá óibo de degree Fahrenheit, ibá óibo de degree Celsius. Doping e ín loiyóre ဖော်ပြနိုင်ခြေ ar ki gorí fare, dahái fare. Gorom ki beci asé, ki beci nai. Yiánoré ki gorá zai, dahá zai. Tóile yá añára sai. Yiáno hoiyé. Yá abar e sáidottú aái saiyúm. Tóile añára yá yiántun degree Celsius loi, yátoba degree Fahrenheit loiyóre daháibo. Zehón beci hom mikká tóile añárattú degree Celsius asé de íba loiyóre daháiyum. Yá bade sáidottú uggwá ki diyé yá, fung diyé yá. Kintu leyen dheng hoiyóre ki diyé, gonzin diyé. Tóile leyen dheng hoilé íba, ei íba yá hoóla e dóronor samana. Tóile íbaye ki goré hoódde óite gile boiyar hoóikkattú hoóikka no hoóikka baade yiánoré ki goré dahái. Leyen dheng. Zennó asé, íbaye eriya. Boiyar ki dói mikká bar, ki uttor mikká bar, yíanoré dahái de samana íbaré ki buli hoibó, လေယာဉ်တန်း en hoibó. Tóile yían ekkán sóñçoccá gorí óre hotá hoiyé, yían fori sailé kissú buzí fariyó. လေယာဉ်တန်း fin, boiyar hoóñikka no hoóñikka baade yían sek gorí saá de samana híyan loiyóre. လေတာယာ e hoóde boiyar baade aiyé egu zagaré တိုင်းတာနိုင်ခြေ ki gorí fare, mafi fare. Tóile boiyar baade zagaré ki gorí fare, mafi fare en hoiyé de. Boiyar hoóñikkattú hoóñikka no hoóñikka baade hé yían loiyóre. Mani boiyaroré íba hoóñlla mafe en hoilé, hoóñikkattú hoóñikka bái íba homail foijjonto giyé. E yíanoré mafi fare diya. Abar hoódde, လေတာယာ aiyé ezi. Boiyar baade zaga yían hoóde. မိုးလေဝသ အခြေအနေကို မိုးလေဝသ အခြေအနေ တစ်ခုကို Mousomor hál haliyotor hálot ekkánoré ဖော်ပြ zi ki goró dahó en hoiyé. Tóile añára yían tó buzí faijjí. Ibá loiyóre ki mafe? Illa လေထု အပူချိန် mafe, thermometer ibá loi. E duwá unit, uggúa degree Celsius, uggúa degree Fahrenheit. Ze beci ze thaimot óibo, en thaimot degree Fahrenheit óibo. Ze thaimot ekkena hom hom mikká óibo, en thaimot degree Celsius óibo. Celsius. Tóile ibá loiyóre ki goré hoilé boiyaroré mafi, hoóñikkattú hoóñikka zar no nozar yíanoré saá, ar boiyar íba homail foijjonto baiyé dé yíanoré sai. Ibáre လေယာဉ်တန်း buli hoibó. Ibáre ki hoibó? Thermometer buli hoibó, no? Tóile añára e guang ibáre añáráre fura goittó hoiyé, ottú ekkán giya foijjé dé, fonná, leká foijjé dé, yíanor mazé hoiyé. Tóile ibá añára fura gorí. Eçé age ki ki diyé sai, guang ibár mazé, နေ့များနဲ့ အချိန်. Din ókkol loiyóre ar cómo ókkol loiyóre, no? Tóile yían mazé diyé dé လေထု အပူချိန်. Boiyaror bútore asé dé gorom, hoddúr no hoddúr foijjé yían. Beci bec óile degree Fahrenheit, hom mikká modde óite gile degree Celsius. Yían, eçé dunúwa di, mazé slash uggúa diyóre dunúwa ki gorí diyé di dahái. Tóile onoráttu zeén no diya fore íba diba, mani intú hálot saisé. Abar yían táiyore dedde လေတိုက်ချိန်, boiyar bá. Tóile boiyar bá de zaga yían, aiyé ki dibo, zaga dibo. Amata yíantu nung hoódde yíantu ki dibo, en hoódde óite gile, ei homail no homail baade yíanoré ki goríbo, dibo. Yá baade မိုးလေဝသ အခြေအနေ. Ki? မိုးလေဝသ အခြေအနေ. Mousomor hál haliyotor hálot. Mani hoilla no hoilla yían. Tóile añára boiyargán báiyoré hoikká no hoikká giyé yían yó diyum. Ei ibá loiyóre ót gora zaibo diya. Amata íba homail no homail giyé dé báiyoré, yíanoré yían mazé nung asé dé yían mazé diyum. Tóile yían mazé gorom hoddúr no hoddúr asé dé boiyaror bútore yían saiyóre yó buwai diyum. Tóile yá baade eçé, ó yían ekkán hoiyé dé မိုးလေဝသ အခြေအနေ. Tóile mousomor hálotor hálot en hoiyé. Tóile yían ki óibo? Miyól óiye né, ki hoilla óiye, beci óiye né, dhañço mikká óiye né, illa yíanoré hoibó dé. Tóile amata añára sai, yá. Eçé ပထမနေ့, no? ပထမနေ့ hoilé ebbe foila din, abar uggúa diyé dé ဒုတိယနေ့, dusara din, dui nomboror. Ibá ek nomboror, ibá dusara nomboror. Yían diyé dé nenna, binnar thaim. Muelle, muelle hoilé e duja. Tóile ဒုတိယနေ့ asé dé ibá tó nenna de muelle diyé dé. Muelle, duja. Tóile duja de binna. Tóile añára foila din uggúa sek gorí. Tóile foila dinor mazé hoilla no hoilla foijjé yíanoré sai. age. Tóile binna yóta no, ibá duijja ya, yór mazé indi indi. Ya sai aññí uggúa di, hoilla diyum. 24 degree Celsius. Yór mazé ki diyum? 24 degree Celsius. Foila dinor binna. Tóile íbar loi ammottá ibá tó boyaror bútore edún asé en hoói di diya. Toi boyar uggúa baiyé de íba hon zagattú hoóikka no hoóikka baiyé yián diya no foribó. Tóile íba aññí thom bá hoói dir. Doin dhaikka baiyé dir ya. Yór mazé thom bá. Eto nuarer, aññí lekíte bicí muckil óiye. Yór mazé aré, yór mazé 24 degree Celsius diyum, yór mazé thom bá hoói diyum. Mani doin mikká baiyé en hoói. Tóile íba homail no homail baiyé, tóile yór mazé diyum de 10 mail. 10 mail aník baiyé en hoói diyum. Tóile abar hoiyé de mule wata achanni. Yór mazé ki diyum? Thing attang atthing. Atthing atthing. Mani miyóla mazila mutabek asé. Mazila, mazila. Atthing atthing hoilé mazila. Tóile mazila etobor bicíyo no, etobor homó no. Eddurani ki uiththé, miyóla uiththé. En hoiyóre diyum. Yá bade duijja thaimot ki diyum? Tóile yór mazé 24 ki óiye de? Degree Celsius óiye de. Tóile degree Celsius zehón óiye, íba binna thaimot de ekkena hom diya gorom. Ze thaimot mazé duijja ói zaiboi, ehán thaimot gorom to arekka bari aibó. Ei yíanolla buli añára yór mazé ki diyum en hoódde óite gile, 39 degree Celsius hoiyóre diyum. Ki hoói diyum? 39 degree Celsius en hoiyóre diyum. Tóile ammottá boyar hoóikkattú hoóikka no baiyé, yíanor mazé añára ódode thom bá hoói diyum. Tóile ya, ibá boyaror mazé gorom ekkena bicí asé no? Tóile uba tó 1 mail foijjonto baiyé, mani 10 mail foijjonto baiyé. Tóile ibár mazé gorom zehón ekkena bicí asé, doin mikká ki baiyé, boyar baiyé, ibá ekkena bec mikká ma baiyóre soillé. Uba 10 mail zailé ibá 12 mail an zaibó, 29 mail foijjonto zaibó. Tóile añára yór mazé 29 mail hoiyóre diyum. Tóile ere mousomor halotor mazé ki óibo en hoilé mupui, zora fura, guri guri ki zora fura. Mousomor hal haliyot, e duririya. Ebabe diyum. Yá bade añára fothoma nere ebabe fura gorim. Dudiya ne zen no asé ibá sai. Binna. Tóile nenna thaimor mazé añára diyum de yór mazé 29 degree Celsius gorom foijjé en hoói diyum. Tóile ammottá boyar ódode thom bá hoiyóre diyum, doin dhaikka baiyé de yían. Tóile 1 mail foijjonto giyé, 10 mail foijjonto giyé, 10 mail diyum. Mousomor halot hoilé óibo, hal haliyotor halot thing thu óibo, dhañro dhañro óibo. Mani miyóla ekkena bec mikká ma. Tóile abar yálla mattú muel loi asé de yían sai duijja. Yór mazé añára aiyóre ki diyum en hoilé, ibá 29 ódde óite gile, tóile hom. Duijja zehón óiye arekkena bicí no óibo, tóile yían hotálla buli añára 30 degree Celsius en hoói diyum. Yór mazé ki diyum? 30 degree Celsius. Boyar ódode thom bá, doin dhaikka. 1 mail baiyé ibá, tóile ere zehón 30 óiye, tóile thom bá yó zehón óiye, ibá boyar 1 mail aník giyé en hoódde óite gile arekkena bicí zaibó. Mani, uba tó 12 mail, 10 mail illa illa giyé de na. Tóile hotálla buli añára yór mazé 14 mail foijjonto diyum. Ki foijjonto diyum? 14 mail foijjonto diyum. 14 mail foijjonto eriya. Tóile íba ki mutta, mani zot de duwa, eilla zot de eilla mikká mani diyé. E bafe íbare ki gorí? Fura gorí. Yá bade yálla mattú ki hoó sai añára. Yálla mattú hoódde, ledu apucin piyonzo aka. Boiyaror bútore goromor tes asé de, gorom hoilla no hoilla fori de ba bodol de hén thaimot. Mule wata asé anni. Mousomor hal, haliyotor halot ókkol ki bodole náki no bodole? Bodol de óite gile piyonzi, no bodol de óite gile mo piyonzi. Tóile onora eçe ki diba? Mani bodole en hoi diya foribo. Bodole. Tóile añára iyór mazé golle iyanot piyonzi hoi di. Abar yálla mattú hoódde, leta cin piyonzo aka. Boiyar ba bodol zagói de e hén thaimor mazé, hén somot. Mule wata asé anni, piyonzi yatoba mo piyonba. Náki no bodole, náki bodole, en hoódde. Tóile ódde de, ki gore? Bodole. Ehótolla añára iyót ki diyum? Piyonzi en hoiyóre diyum. Añára kiyór mazé saiyum en hoilé, accá, ibá fore saiyum, noóile video bicí lamba ói zargói. Tóile ibá añára 3 nombor part or mazé saiyum.